Pathien thu tiemna kei hung nei ka ta. Chun nakie le lawmthu hrilna ei rengin ei nei ding a nih. Chu chu ei program fe dan ding hang ni sien la. Tuhin ei hun hmasa taka inneitu, birthday neitu tak, thu kha chang ei hung hril. Ama, ei hun hmasa tak hun nei. Vawizan, kai ti ne ma. Chun vawizan hin kei ni lo hi, kan naunu Nancy khom a birthday ni ti kha. Ei thingpui dawn ding kan pa ni birthday ni ti kha, ti ni kha. Chu hmasa ka zuk ni si ni vawizan. Kum 50 chen phak thei thei ma ti khom. Ni lo, ka ti ni ma. Mi ro ko chi hi. Nu le pa tak hai. Hung lam sei lo na nei ma chau. Chu chu kong chu chu, ni takin. Hoi, no, kong. Hoi, su ni chen kum 50 chen thil lang khom. Nu le pa, a tu na phawt a rawn ding ka lei nei. Ka ram nei na pakhat ning ka nei ta. Chen tam tak chu. Lawmna, hlimna, no, lungngaina tuok chang nu le pa nei ta lo a. Lungngai dam ka zuk mai ta. Chu kong chu ding ka vang ni chen ka nei ta. A hril a hril chu, hril ding chu tam tak chu ma ta na chu. Tawi ti hun ka ta. Ka lungril hi kum chu kum bula chawk khan ka ngaituo a. Kum 50 Pathien zara dam taka tlung thei a ka um a ni chun iem a ni. Pathien kuoma lawmthu hrilna. Tawi ti ve chu nei lang, nei thei ni sien a ti chu ka ngaituona chun a um a. Chu, kei khom, chu puitling ngei dingin, kan buotsai mi ro kal chu hi. Ei nuom ang, in hun ei hmang theina kei khom. Thla khat chuong hi sin nuom a, thaw ta loin ka um a. Kang ve lo, insung khawsakna tieng. Vala hai sin tlawm ti tin inlawna hi, insung khawsa hai. Chun, tulai hnai la hospital tieng, hospital chawngpu ni awm takin, ei hang khawsa, chun chu khela hi nau, Chawngrosang khom vel li, vel nga lai zet el hai, doctor hai kan hang panpui ta lei khan, chuong anga ka lungrila chu mai po po khom chu, sukpuitling thei ta lo, ni hmun ka zuk ma kei. Ana chu hi, ka tuhai, hi an bengvar a, Jeremy lem pathum ruoitu an hung thawk a. Pu, iengtin am ei ngaituo ding? An ta. Iemani tia vawisun sa kan hmu thei chun zan tieng buoi fak tlang ding ka ta. Chu, iengtin an chun lawi nawk a, bu fa ding. Bu fa khop ding dang thawk a, pu sala hung kan ka tei chu ta. Ka uai chu hung naw ding. An hoi ka ti naw khop el a. Naupang ieng lawm lawm an phur a chu. Vengsak tieng kan hang phone le, Elois kha, a chanchin a hriet char an ta ka hmu. Lo buoi naw, a birthday hmang naw an lau a. Khang ang kha, ei hun ei hmang dan a na chu. Kei tieng pang, ieng khom naw sin khom hi ka nauhai. Hin iengtin tin am an hung suk tawh zan tieng an mar naw. Sin kan hung lawi tawh hmun bazar tieng ka la fe a ni ta. Chu chu thingpui ngai vel chu ngaituo ni awm tak a na. Kei tieng an tawh khan. Ieng khom ngaituo thei ka nei ta naw lei khan. Chun vawizan ei birthday hmang chu cake. Cake ei kuoi naw ding Pathien kuoma lawmthu hril ei ta. Chu chu, a hlu takin ei hang ta. Cake khawi ding ei nei naw a. Cake beisei deu hai khom khan cake ni lo ei fak ding aw. Elois khom nakie chibai ka zuk buk a hi. Zingkar khan ka birthday leia buoi a nih ti a ma. An lo tel thei a. Lawm an um em em a nih. Vawisun ni chen damna. Naupang ti ei lan ngai zing lai khan. Kum 50 hmel hang ni chen ka um a chun. Tukuma ka hun hmang ngai ka ngaituo a. Iengtik khawtika khom conference huna, hun la hmang ngai lo thuhrilna hun hi kum 50 ka tling kum taka dawi hin naupang biel conference khan thuhrilna hun ka chang a. Ka ta khom ka hril a. Ka piengna khuo ngei hi kum 50 ka tling kum, thuhrilna hun ka chang hi, ka lawm a nih ti thu hai ka hril a. Khang ang khan Pathien min thu hi ka birthday zan tak ka hun ding ni lo thuhrilna hun biekin ka chang bawk. Chuleiin chun lawmna ding vawng hi. Chang chun harsatna le beidongna tam tak chu ei pui kei tia, kei khom iengkhom nei khom nei loin um ni inla khom Pathien lunginsietna zar nau le tehai, rila ra nau malsawmna panga hai Pathien mi pek a. Chun nu le pa hai khom Pathien zar chauin, chun U Reng khom, U Reng pa ka nang ni a chuong hai khom Pathien zarin dam chun, ka nang vawisun ka nang um thei vong naw khom. Pathien malsawmna hi ei hriet naw chang chun mi neka chansie tak am a ni aw ti a inngai hi awl a, amiruokchu ei ngaituo chet chet chun lawmna ding vong a lo ni lem a ni ti vawizan ka zuk hmu ta a. Chu chu lei chun iengkhom naw sien khom thingpui no khat dawn ta ngai ta. Chun Pathien kuoma lawmthu, hieng chen chen a mi ṭhuoina lei hin, mi kohranhai, nu le pa, u le sanghai, ei duthusam ang tak chun thil hang thaw thei naw inla khom, a ruoihai lem kha chu ei thaw thei naw ding ka ring sa a, ka lungrila ka lo tum dan chun kohranhai, zani Pathien ni hai khan fiel vong a, vawizan hunhai a, u le sang iemani, ei hnaipui deu deu hai le Pathien kuoma lawmthu hrilna mi neipui ro ti kha ka lungrila um tak chu a ni a. Amiruokchu chuong chu ei thaw thei ta naw khom hi vawizan an khawm po le chun birthday ngai poimaw umtuhai po po chunga hin, in renga chunga lawmthu ka hril a, hieng chen chen Pathien mi ṭhuoina lei hin lawmthu, Pathien kuoma lawmthu mi hril ti chen ka nuom a chun, vawisuna ka birthday kum 50 ka tling chu lawmpuina hmun dang an ta khawmin vawisun training hai mi pan zingkar khan an hung phone a, an mi lawmpui em an ni khom khan, an ṭhang naw chun ni chunga khom lawmthu ka hril ni sien chun ṭhalai group hai khan nasa takin birthday lawmpuina thuhai an mi hril tel a, ṭhalai po po chunga vawizan ni lawmthu ka hril ni sien la, hril ding a tam a, inkhawm ṭin, inkhawm ṭin hai a tum tawn ni le chu chun a chu, tin pang a thawka hril ding tul hai ni sien la, tin pang, tin lang lang ta chu zo chun, a ti ang khan ei rengin Pathien kuoma lawmthu hrilna hun kha ei nei ding ni sien la ṭha a ti. Ka wi ta, ano lama man chu men, ei lang ko ni sien la ṭha a ti. Vawizan ni kan pa birthday kum 50 kan nuom em em a. Thil ropui tak am vawizan ni hin hlan kan nuom a, amiruokchu ei ti chang khan ei nei naw leiin, memento bek hlan inla tiin kan unau chun kan hung ti rawh a. Sumhai kan chei ang kan hei dawn khawm a. Chu zar chun memento hai kan hung siem chang a nia, vawizan ni hlanna ni kan ta. A thu ziek hmasa takin suknamna lo nei phawt ka ti. Cheers to 50 years. Hieng chen chen ṭhuoi tlungtu che Pathien hming chu inpak ni raw se. Chuong Pathien ṭhuoina zarin vawisun i piengchampha hi, i piengchampha ni lawmum tak kum 50-na ṭhuoi tlunga i um hi i hreichawihaiin kan lawmpui tak zet che. Pa, kan ta dinga a sur a sa hnuoia inrim taka inpekna le i mi hmangaina hi innghil ni reng nei ngai naw kan tih. Siktui i nia inthoka chawi lientu che chuong Pathienin i dam khuo hrui ang suksei sien, mi ta dinga malsawmna tam tak intluntu hung ni pei dingin ditsakna insang tak i hreichawihaiin kan inhlan che. I hreichawihai Elizabeth Lalhrietthim, Genevieve Rosanghnem, Rodi Lalhumhim, Ronald Lalṭanzuol le Mercy Lalṭhapui. Tuhin, ko bet le ko bi chan um them sang thei naw a. Hi laia um them sang hai puon, memento kan hei hlan ding ni sien la. Le, Pathien thu te min ngaithlak nei ta, hril tam naw mani ai bitna hai chau suklang ei ta, ṭawngṭaina lawmthu hrilna ei nei nghal ding a nih. Sam number 90-na, chang 12-na thu hi te min ngaithlak ngei ti. Kan dam sung ni hai tiem dan min tuoktir la, kan hun kan nei pha zel theina dingin. Aw Lalpa, hung kir nawk la, iengtin am i lunginsen ding a na, i siehlawhai chungthua chun i lungril hung let rawh. Hi lai hei zuk dimna ding hun chu, kan dam sung nihai tiem dan min chuktir la, dam lai ni tiem dan, dam sung ni tiem dan, dam sung ni tiem thiem hi a ṭulin a poimaw bek bek el a. Eini nei taksa nina chun tiem thiem dingin ei hang buotsai la. Amiruokchu Pathien ṭhang lo chun ei tiem thiem chuong naw ni. Chuleiin chun Lalpa ṭhanga dam lai ni tiem thiem thei dingin hang inbuotsaina ti chu ei renga hi birthday neitu ta khawm ni loin ei renga ta dinga thil ṭul le poimaw ni nei ang hriet a ni chun, Thuthlung Hluia bawk khawvela Bible-a dam sawt tak chu Methusela an ti hi ta. A dam sawt taka record a ni a. Amiruokchu a dam sung hi, a dam sung sin la khawm hi a chanchin hi a dang hin sui zuina hi um naw. A dam sawt thu chau hi an ziek a ni a. Amiruokchu a pa hi Methusela nekin a pa hi a dam sawt naw a. Ana chu a dam sungin Pathien le an leng hmun khat hlak a ti Enok hi chanchin hi hang ziek bek bek el a. Ei dam sung hun hi Pathien le leng hmun khat mihai hi ei lo ṭul de aw, tu tu khawm ti hi vawizan hun hin ei zuk dit a. Enok chu Pathien le an leng hmun khat hlak a ti kha vawizan hun hin ei dit a. Chuleiin Pathien le ei dam sung hun, hun tawi ti ei nei hi Pathien le leng hmun khat thei dingin inbuotsaina ti chu hi birthday neitu le ei renga ta dinga thil ṭul le poimaw niin ei zuk hriet a. Lalpan a thu thienghlim ropui tak el ei zuk tiem le zuk ngaithlak ei renga tan Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭai lawmthu hrilna nei ta hi kum 50-na lawmum takin hmang thawi tlung a. Hi a sawt thei chu sawt ei ta. Lawmthu hrilna chau kha a hang ni a. Chuleiin chun Pathien hmabal tu chunga khawm birthday neitu hin a lawm naw a. Pathien chunga a lawm a ni ti hi ang hriet a. Chuleiin chun Pathien chunga hin chen chen Pathienin a thuoia kum 50, kum 50 hmel hmu lo a, thlan mual liem tam tak a la um a nih. Hieng chen chen Pathien ang thuoina thaw lawmthu hril ei ta. Chun hma tieng huna ama khawm dam sawtnahai chu Pathien kuta um a na, dam sawtnahai khawm a ta dinga nei pekna le ama khawm taksa thlarau malsawmna dawng thar pei theina ding le insung nau le te enkawlnahai le hi insung ta ding khawma ṭawngṭaina ei hang hi pui ding, ei hang hi pek ding ni sien la ti chu ei ṭawngṭaina ei lo hi dan ni sien la, tuhin lungrila an lang ang peiin ei rengin ṭawngṭaina chu lo hang nei nghal ei tih. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Kan Lalpa le kan Pathien, nangma hmangaina sal le nangma Lalpa ropuiin um a. Lalpa. A nau le te hai le, a nu le u le nau hai, a tu le te hai, a nu pa, ui malsawmna le, thlarau le, sa te, nangma ropuina, a le tam taka, ṭha tak le fel taka, a enkawl a, an chuktir theina dingin, nangin remhrietna le varna hai nangin lo indawktir a, lo inbuoitir a, lo pe ding che. Lalpa, An la lo hriet fuk naw a. Ni man ta an ni thei thei man ta an chu. Kum 50 a lo tling ding chu. Kan lo thlir a. Kum te thlirin kan lo thlir a. Lo ding, lo la tling a um a ni. Nikum huna inthawk khan keini u reng kan inbiek tlang a, nuhmei po kan inbiek tlang a. Ei birthday hai, ei u reng ei tam naw, ei birthday hai kan hriet tu nei tiu a. Ni, Malsawm kan thang ei tir thei naw khawm ei reng rengin ei va ti hai inhriet ei tiu tiin, ei mani khawm ti tiin, tu khawm ei tiu a, thil pek hai nei ti tiin, tu man tu hun, keini reng kan lo bik thang a, chuong chun zakuote dam kan lo pek hlak a, tu kum khawm a hmasa tak kan siem thang, February thla kan lo birthday, tu hun tawk sang a hung ni a, vawisun ni hin. Chu sang birthday ding hin hai ta, iengtin am ei thaw, iengtin am ei ngaituo, iengtin am ei thaw kan tia kan inti. Pathien hi han committee pui kan nei a. Ka u Mawi hai ina committee pui kan nei a, chu a chun kan budget khan sang em em a. Bung na na dam ei pek ding ti dam kan ngaituo, ieng am ei pek ding kum 50 tling. Kum 50 hmel hmu lo mi tam tak thlan mual liem an um lai a, ei ṭhat lei, ei fel lei ni lo a. Ei nei u reng lai upa tak kum 50 hmel hang hmu ta ding hi chu kan ti a, kan ngaituo a. A chi kim in ngaituo thei na ka ti, ka u Mawi in ruoi ei thaw ding a ti a, ama ka budget kha lo sang deu bawk le. Lo lo e, ruoi chu la thaw da lei ti. A fa ding ei ti hai po khawm ei um kim naw ding a ni leiin, ei lungril an hoi naw mei mei ding ti khan. A dang dang a kan hung ngaituo a. Vawizan hin ropui takin kan hang thaw nuom khawmin, chawimawi tlak a nih, Thangsuo puon awm kan inkhumtir nuom a, chu Thangsuo puon ni lo deuin, vawizan chu ti kan hung thaw nuom a. Kum 50 tling thei dinga Pathien ṭhuoitu Pathien hi a ropui em em a. Kum ama, mihriem ngaituo le chun a kum, hun tam lem am a lo hmang zo ta khawm ei ti el thei. Amiruokchu Pathien thu thu a nih a. Pathienin a hun tam lem a lo hmang zo neka sei lem khawm a la ṭhuoi thei a, chu chun vawizan ni hin ei ṭawngṭaina hai ei hang hriet ka hang um a. Kohran rama khawm ni sien la, naupang Sunday school khawm ni sien, ṭhalai tieng hai khawm ni sien, keini insunga ding khawm ni sien, kan innghatna tak a nih a. Kohran mi angin thiemna varna nei naw sien la khawm kan innghatna thaw ding, thaw ding chu sang tuan hmasa phawt ding ti hi kan ti hlak a, kan var naw seng a, ama khawm mihai angin a var naw a, an mawl kan inhriet a, amiruokchu ama hi, ni renga pasal pahni chau an ni lai a, ama hi upa lem a ni lei khan. Kan iengkima, kan iengkim kan ti a la ni ama hi. Chuleiin chun vawizan hin thei ang tawka hang chawimawi kan nuom khawmin, kan theina, kan neina hin a lo tlin naw a, vawizan kan thei ang chuna a thil pek kan hung thaw, lawm taka mi pawm pek ding kan hang dit ni sien la. Chun kohran ṭhuoi khawm ni, tuta thla liem hmasa, tuta thla liem ta khan a birthday hun a lo nia. Amiruokchu kha lai khan buoi rak rakin kha a birthday hun hai khan ei lo hang um a. Chenglu hai, damdawi ina hai lo um hai khan thil ei ti ang khan. Mitin bi si na khan thil a lang thaw ti ta naw ding. Vawizan hin ama khawm, u sang kum 50 a lo tling a ni ta bawk le, ama birthday an pahni ni khan, thil pek, hang pek ding ti chu kan nuom a, vawizan hin. Chu thil pek kan hung buotsai hai chu, an mi dawng pek ding ni sien la tuhin. Chu bu khawm kan thiem naw a. Par hai. Kan hung ziek ziek hi a nal deu a mi pawm pek ding le a Rose. Iengtin ei ti. Kum 50-na lawmpuina. Mister Lallinsang Hekte. Tarik 5/8/2074. Tarik 5/8/2024. Khuonu'n malsawmin i hringtu kum 50 hai chen puitling che a i um hi kan lawmpui tak zet che a nih. I dam sung ni haia Pathienin hlawtlingna le malsawmna tinrengin vur pei raw se che tiin ditsakna ropui tak kan hlan che. With love, Mrs. Margaret, Mrs. Lalzarhnem, Mrs. Laltiengmawi, Mr. Lalsiemthang le Miss Lalmalsawmthar. Tunga chun hi kan hung hlan ding a nih. Kut ben ro, kut ben ro. Tuhin birthday boy in birthday cake a hei cut ding an ta. Happy birthday sak ding o. Happy birthday sak nawn le. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Pusa. Happy birthday to you. May God bless you. May God bless you. Happy birthday, dear Pusa. Happy birthday to you. Ka zun ba ding a nih. Khan u Sangin ba ro. A dang kha chu naupanghai kha hi nal ma ni hi. A dang kha chu Christian hung te min na chin ti hai. Ngak lam tam a chi che chong. Ngai zong lai di dok ye. Wow, ben hung sem ta e. Mama pawm pei ta na. Ala um chak ku. Pawm pei. Sa ting, sa ting, sa ting, sa ting.